Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Ntsuab Npis na, yog Xaiv Kaub tus dev thaum ub na. I want to tell you guys something. Siv Yis Xaiv Kaub, he is a big liar. He lied to me and my friend, my family. Now my wife gone. I have no money. I have no house. I am the homeless right now. Xaiv Kaub dev, kuv hais rau koj na, koj cia li tsa kom tau kuv lub neej rov qab zoo li thaum ub na Xaiv Kaub na. Koj puas hnov na, ntsej muag Xaiv Kaub, tsoo aub. Xaiv Kaub na, kuv hais li no rau koj na, wb raws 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 koj los txog hnub no na, koj hais tias peb ua li no mas neeg yuav tsis ntxub, neeg yuav tsis cem. Hnub no na, kuv mas tsuas yog hnov tib neeg mas tuaj hauv YouTube mas tuaj cem kuv tus do pliaj ntawm no thiab tuaj cem peb tas hnub tas hmo xwb na. Do you know? Do you understand, Xaiv Kaub? You fucking dog eater. You dog fucker. Kuv hais rau koj li no na, hnub no kuv yuav pe rau lub ntuj daim av kom koj tuag mus na Siv Yis Xaiv Kaub dev. Hnub no kuv Ntsuab Npis tus do pliaj ntawm no, hnub no na, kuv npaj sab npaj ntawv nyob ntawm no tib si. Kuv yuav hu lub ntuj, kuv yuav pe txog caug rau daim av, niag tsov tom Xaiv Kaub dag ntawd, dag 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 dag, ua rau kuv kub hlab tag. Kuv tsis muaj ib ce khaub ncaws zoo hnav kiag li. Kuv nyiaj poob tas ntau lawm. Hnub no mas kuv yuav tuaj lawv sab lawv ntawv rau xeeb teb xeeb chaw, kom niag ntsej muag Siv Yis Xaiv Kaub dev ntawd kub hlab kom tuag mus ntag. Xaiv Kaub, you think I scared? I very, very scared your dragon and your thunder. I tell you, Ntsuab Npis ntawm no na, I never scared of your dragon. Koj niag ntsej muag ntawm koj na, koj dag koj yeej hu tsis tau ib tug zaj tawm qhov twg li na. Koj mas niam dag rau kuv thiab kuv tus npawg hais tias koj niam hu tau zaj, koj niam yog tus cawm seej. You fucker, you are a motherfucker, dog fucker, tsov tom Siv Yis dev. Niag tsov tom Siv Yis dev, niag tsov tom Siv Yis dag, koj puas paub koj dag wb ob tug ntawm no, ua rau wb mas poob nyiaj txiag tag ntau li ntau lawm. Hnub no kuv yuav lawv sab lawv ntawv rau lub ntuj thiab daim av, vim hais tias koj niag ntsej muag Xaiv Kaub dev, koj ntxias wb li nyiaj noj tag lawm. Hnub no kuv yuav lawv sab ntawv rau pog thiab yawg kom los muab koj coj mus na Siv Yis na, tus niag ntsej muag Siv Yis dev phem ntawm koj na, niag Xaiv Kaub rooj aub, niag ntsej muag phem, ntsej muag tuag. I call the sky and the land of the world. I call the sky to break Siv Yis Xaiv Kaub lub neck. Siv Yis Xaiv Kaub lie to me. My wife left me. My wife never come back to me. Today I'm calling you, the sky, to come and take Xaiv Kaub away. Fucking Xaiv Kaub. You lie to me. Now my life, I have nothing left over. You fucking Xaiv Kaub. You